Ka ṭih cemmi tete ka vun khang hmanh lai. Mi nih ṭihmi si hi ka ṭih hei ti cu hmaizah le upat khi si loin ei susu pa la lai khi bia tluang ti i ruah khomi zong an kan hmuh le cangka ten biathlen hau phun mu. Ah, kha ko kha cu kha nang ka duhmi cu kha na ra ti nangmah cu bei kan in ram lengmang cun mi hi kan i ceihmi si ruahnak kan cheu tuah timi minung si cu a ṭha tuk. Nani kha minung pali panga kan cu bia kan Khrihfa bu ah kan lungre theihnak le kan herhnak kong kan i ruah i pakhat a tlak ei kha dai khi a ra khi. Ah, ka bantuk minung si kha mah lakah hin nan rak um hrimhrim lai mi zei ho dik nan si nan um ko lai. Mah ca khan na um sual hnik i na khi biatak te na chuah hlan ah khan na kiak kho ne khan thlarau bia khan na rak riam lengmang lai. Duhnung te um kha na thlacamnak cu hram seh. Zeicahtiah cun hi Khrihfabu hi a fat te zongah eh hi Khrihfabu tham cu cathiam lo an um lo, ka thluak kan phan lo ti lai ci. Hi member nih na thluak an in phak kha a hau lo. Ngeitu Jesuh cu thluak vialte a dap dih tu si kha na hngalh a si siah cun Khrihfabu hin lungua na tuai lai lo. Hallelujah! Cucu Jesuh nih my church a ti duhnak a si. Khrihfabu hi hota dah si ti cun Jesuh ta a si na hngalh siah cun na unau pawl sin zongah hin bia ṭhalo chim hi na ngam pah lai lo. Tete pakhat ka khaan siah cun Khrihfabu chungah pastor kum 12 ka ṭuan ah hin meeting ka kainak ah hin biahrang ka chim ka thei bal lo. Kan Khrihfabu zong hi pulpit cungin ka si bal hna lo. Zeicahtiah cun ka unau lawng tein ka hmuh hna caah a si. Kei cu hihi keimah nak upa deuh hi ka u ka ti dih hna. Kan Khrihfabu mi paoh cu hopa na ti dah caw. Kha van van pa u kan u van pa kan ti ko lai. Hakha kan Khrihfabu na law u van pa kan ti ko lai. Hi u van nu kan ti ko lai. Zeicah unau bak kha Bawipa na kan fonh ca si. Hallelujah! Cucaah cun kei cu kan member pawl kan Khrihfabu ka zoh hna tikah hin ka u hmuh bak in ka hmuh hna i ka nau hmuh in ka hmuh hna. An sin i biasual chim hi a fakmi chim hi a sian bak in ka siang hna lo. Cucu Jesuh ta kan si, kan hngalhnak nih a chuahpimi theitlai a si ti hi thazaang pek kan duh hna i hi Khrihfabu hi ani pawl cu ani Khrihfabu cu cathiam nawn lo tu ka idea hi an hngal kho lai lo ding thiam khingka bantuk phun khen maw Khrihfabu hi lente i cel tawn hna hlah usih. Zeicahtiah cun Khrihfabu a ngeitu hi Jesuh a si kha nan min philh hrim lai lo ti hi a pahnihnak ah the owner of the church cu amah Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam a si ti hi nan sinah chim ka duh. Cucu negative lei na si i a ṭhatnak lei in chim ka duhmi cu Jesuh Khrih ta kan si caah kan tlamtlin lonak vialte kha ho nih dah ṭuan a lak lai? Amah nih ṭuan a lak lai. Hi phaisa kan ngei lo ee, ti lungre hei theihter tuk te hna zong hi ninghngal bia si. Ai kan Khrihfabu kong ka ruah kai hngelh kho lo ti te hna hi pek tuk si. A zei nangmah nih cun hngelh lo cun na va um thul kha tluk tiang kha hau lo cun ah cun Bawipa kan Khrihfabu hi kan tlawm, kan tam, kan der, kan thawm a hngaltu Pathian na si. Nangmah Khrihfabu a si caah kan herhmi vialte cu amah le caan ningin lam na kan hruai ko lai tiah Jesuh a ngeitu sin ah kan lunglawmhnak kan chim peng law cu ahcun thluachuah ei kan Khrihfabu kong ka ruah ka lungrawk taktak si i kut hei tum i cal hei i khit mah vial kha sual ngai ah mah kha pei Khrihfabu hrawktu taktak tu si cu. Cucaah cun Khrihfabu hi ho ta Jesuh ta si caah inn nan herh maw, inn kong zongah nanmah lungre thei tuk ding lo ho nih dah ṭuan a lak? Amah Bawipa nih a caan a rem te ti amah nih a tuah dihmi lawng te si kha nan run theih i a ngeitu cung in nan i lawmh peng a si ahcun cu kan i lawmhnak cu Khrihfabu ngandamnak le ṭhannak ah a tlai biapimi ah a hung cang tawn ti hi Khrihfabu hi hota na si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si.